Onsia surin kunyara kwa kingo kwa rigani gocha ase emesa iga ya maya ngitunyara kwa to kumanya ari abire ko bakagutwikira kubwatikana buna abasaki baito amaya abire ko babagutwariganiria tutari kunyara kwa to gwanjireria kurinde to kunyakwa una anyara ko bakagutwikira ase igitasini kiga irana ni gonguru kwa Hesbon Bosire yore ensemo ya kabiri studio ni gakuru kwa Ishmael Umoyo isaransa oiketo yanyore ase njira y'ugukenu kuyachaka ase ni gotuko yachaka amaya aito kuru ase ewodi area ya Masige West kunyaka bakigutuka bunge ya Ubasi county ya Kisii abagaka kuru ase NCMU ni kubanya niko bagweso kana bogo komomocha obunge bwensemo iyo Innocent Obiri asikiri bagoteba nigo ataranya ko bakawikania amagendero guchi ase ensemo iyo nabo ni kubanya tiko bakomwa okoboko yo gwate iganga yukurigia ekirukyo bunge ase ebunge yo Daktari Samuel Siringi yobwate iganga yuguchikorigia ekirukyo bunge ase ensemo iyo asikiri banya tiko bakomwakira ekuko kwatikana amoni mirobirio yamagendero anyariko bakakora ensemo iyo nabo kwenekia abana nkogenda bali chiskuru nabo gukinia ebi mirobirio ao asanya ariko bagakuria eira nigo arachikonyara ko bagakwenekia umuntu ndi bwensi okumuriye kuru asenseme ya Ubasi nigo akomonyora erebweka atari kunyara ko bakagutumika proka endeyonsi tanyora roboti uru asinchira yubukirano aigana se ensemo yorugari yukunyara kwa bakigotoka ewodi ya Masige West Bobasi county ya Kisii Eonjole Bobasi eonjole ya eba constituency nya eba chigazi ya magendera ende chipari chisanikete chibe abagaka kuru ase ensemo iyo ni kubanyariko bagwesokia na bwiko kumwa okoboko yobwate iganga yugucha kurigia ekerugo kibo bunge ase bunge ya Ubasi Daktari Samuel Siringi mutu ikange erongie na intwe mutoromie na intwe mutoromie ego mu muratu bwata bono na intwe twasoki kuru otu rwananire gakorunga Dr. Samuel Siringi asobo gambi Siringi akoboria Siringi gaye we support naende tuboko da kodra mono nga bosanza mobwati oyo gotugambira ori Innocent na ndobero Innocent na arwete sei ono gokomonya rande ngoraigo ngocho konkonyora umwana abane university lero ebasobe university ali ngocho kotokonyori andi ngwato no mwana umwalimu ngaiga ngocho batinga oyo iga muire nanda ali kubwa ali bunokora ali kabande ziningo mayete kwara ali kirabande ngora tole rautire urati kama batariga sinene ando rona oaga sinene igara krama nama ya igere ni mugweka no beta musaje boli muromoke aturuste osobulu masamane Dr. Siringi ase ensemo yendeni kubanyariko bakomocha omobunge Innocent Obiri kubwatikana amone chibesa echichanyara ko bachikubagwa anemono chiri chikonyara ko bachigusira amasomo CDF asikeri banyariko bakwenekia nigo anyara to bakakora ogwanchireria ase okwena na chibesa echyo ese ndio maguru italii kanyoranga abara zaidi ya 159 kwa uchipasa richese gendeli zaidi ya mara moja yani ogoewa jiribo 10 na ndio jiribo 10 na ndio jiribo 10 richipasa richese Ubasi Obiri ndagete ko komanyinga Obiri ntwa mwagire tishikura nsabu mahate maga yao ne polytechnic yero ekorokwero gale institute tanya baswanya one litukie limwende arona go support 100% na ando ndayora kana muntu raro chite kada aso to bandanye bitari gotira twakana ngate ko nyandekana tubaganwe turaba amasemono andi maturaba antabake wesira kurye kiro kagwa keiru to igaso muntu oregeti oiru bonene wetanga wakenga ari gonkolete libaga bona atororo gari abana bakurikira masakara koboko enugutengiya kanga yarete kibesa cyari batoneta muno yosirete kwa na kwa ulibaga walire boko bwao walire saba ido hobo aba esoka nyomete kujya okuru mwana inolibaga isika
Boigo ase ensemo yaye Daktari Siringi niganyari kobaga ku enekia nigo arachikonyara kobaga kurangiria abamanyi bari bamanyete iguru ya masomo bachikonyara kobaga kurwa amaigirio gochi ase aborkiwa bari banyara kobaga kora amatemu abo ye class kirike 12 buna barachikonyara kobaga gochora chikosi barachikoigenderia kerba goswa ase chi university muche nyamache hall ya nyamache ntujitoleta abantu ba universities fund bali bakuru scholarship chibasi yabusa ninje baledera abantu bali bakuru kwa higher education loans board ninje baledera abantu bali bakups babasomi abana abo baito ngati bakochora chikosi bigera ndu abande kare twa giti university twale go itoro sana ime bono nje tinde tiba mwana bumo basi asumbuke ngata maiti kosi yakasoma tinde iti mwana mubasi atigarenga ngata maiti bone chibasi ko bwatiwa eriko baga kugikiria na gutugutira are na komochia bali bakonyara koba bagoteba nigo asikorinde anyariko baga kwenekeria umubasi onde bwensi okumurigia nigo akumurigia emo asemo irinde anyariko baga kumweresa emechando yaye odengo jana korora siringi mwomoe jisiringi sana umuntu imondetera tomusibirindi bayibula abantu b'injiriyo bakora jisiringi bamugira buka kikagiti brokers Ingulpoteria emesa ya mangana maya kuru ase ebunge ya ubasi county ya Kisii. Eriane ni gonkuru kwa Hespon Bosire.